Ka Confederation of Ribohai People ringkat bat kirang ba snong bat kinong song snong kibahap hapo karat nong tung block 2 hakalai puai tarik nai tung kilaya kendu ya u deputy CEM ka KHADC ban pinti kena la ka snong umat kadang hap hapo uput usam jong ka jela Meghalaya. U President ka Confederation of Ribohai People uba bandari rentathyang ulaong ba ka jinga kendu jongki ya uba pensingan NCM kalong ban pensisya ringkat kikot kisla ba ka blok 2 hapo karat nongtung kadai ka bahap hapo uput usam ka jela Meghalaya. Working President ka Confederation of Ribohai People uba Pateng Mersing ulaong ba ka jinglet ya kendu jongki ya u deputy CEM ban pentip ya ka district council baki dan hadu lais pa asan phoyeng kinong song snong kibakwa ya kikot pata menyo jing itu lingba ka district council. Ulaong ru ba kipad ba ka block 2 kila pentip siya ka Confederation of Ribohai People ba nadu kapor balong MDC uba James Silyang kila IT ya kikot kisla siya district council benyo ya ka jing itu lingba ka district council bat ka baskongsi kalong ba hadu menta ka district council kamsim lale AA ya kikot jaka bat kamsim la ai jing pentip AA bat kinong song snong kisa ha ka umdum. Seng Confederation of Ribohai People ngewan batagasngi hangne apo district council balwan bania kendu ya iba PNCM habede bat kadai ka block 2 tingidon hangne bagi try jaka nagalang kini try jaka satu isa block 2 kila pentip sengi gaseng ba nadu kapor badanglong MDC iba Jim Seliang kila semit ya kita ikut kisla sana isa po district council banyo ya gejing itu lembaga district council Henry kabasusi pat nagalang juga saya ngilap ba hadu menta ka district council kamle AA ya kita ikut jaka santai support block 2 den ta kadau menta kasi ngiwan sasisin ban pen mau ya ka district council harengkat kikot kisla jong kita ginong snong santai block 2 kidon hadu license flowing kita ginong snong ki bakwa e kikot pata ban itu lembaga district council Henry hadu menta ka district council ka kham AA ka jing pentip segi dengan snong kisah aku undum mentala Nriu nyo senam kaba kila banyo ne kila bonom yo ini kata kakot kimyo ikijing sai den takadau ngiwan ban keli support district council bat mentaka singi lai kendu ye ba PNCM iong ba hagijing sya gini kikot lade ban ai nadu mensua Henry hadu menta iong bakala palat namar ba kaladon gajing ya penbek pun tegane kawanra ya gajing ya kite ki paradok persnam jungi ki basa satu blok tu ba balai ke district council kamsim khia nadu kita kipor ngingi penram ya ka district council kadai ka bapai namda ka khandau ka syap mentala poi ka por ka bani penbai uput usam kikot kisla kimpenle namda gidai ginong song support block 2 dan akalang ka senghi ngi penram ya ka district council lagi sya ka district council kadai menpai uput usam nadu mensua menta ki ong ba kala yang ngi ba ngine simi ngi kikot kisla andai suai tang bangin bat rekod namar kala don ke jing ya penbai ya uput usam de lada ka ka jaka Shablok tu kan lek sepo asam. Hato mano ban bakli kanai kadai kabangi kwa ban keren syaga district council. Namar bakam syamla simkhia haka ban pai egi kot kisla. Bat sagawai mentakasi kami kejing keren. Kabahang ne hapo district council kitip ya kata ka umlet kabadan hapo malos nai. Henry katkum kejing tu kini kitrai snong. Bagata ka umlet original katkum kikot kisla nadu usnem ka khandai santuai kadai sate sepo umat. Tehang ne ka pausai baga district council ka klemlek saspot. Banlai pai benya ya kata ka umlet ki penman ni kata ka umlet ka bron hapok malus na ki ai dau penban ba ki briu jungi hi kila penmi ya kata ka umlet ka bron hapok malus na henry ka original kata ka umlet ka don sate sepo umat na umat nu kana jingai tengi kerpat ya ka diskosil ba kamdai tang blok 2 henry ka de ban pej baro kari ka si jantia na ba ka diskosil hi ka de ka ba pej na mata ka khendau ka syap khnang ba ka jaka jungi kan nek kan sa kata ka de ka jingkwa na galang jungi ka seng Pagabay day bat kane katkom bajing kwa hi jungi kirang bak senong katkom badai hi kahok jungi banyo ni day banyo lot handrai te song pat ya kabor ke sarkar ken boro arliang katkom bajing angnut jungi kinong senong ni kwa hi ban yo no ya kata kahok kabadai hok jungi ki kasi song be nakapor sakapor ni ko kirbat senong ya lum yalang be atas tunjuk dari tunjuk presiden tunjuk wilayah penbe ina kapor sekor ban wilayah plan hirup ban
wanra ya kata blok ya kata garek nong tung di kat atli di sinong bisa kat atli di sinong jok ba hap kap nong tung area rai nong tung ta gede hakajing be na kaliang jong di sinjok jong di rembak sinong ni kat di la sutu akan mek di depan wanra sing Di kajing temu jonga banwan yalam ikine kalong ba ngapen sisa. Namar kini kidon ikot kislana do por mensua. Ter lengkat kini ki lengba jong kini kikot ipen sisa ba ketika umat ke bahal pokarai nungtung bakidon ru ki NOC ki balai nagi SIM. Ter lengkat kini kot kisla ngawan yalam khang ikine ban pen sisa ba ketika umat kare ban hap spor Meghalaya. Kata ketika thong juga namar ngikum ka sangru ngikwa ba ketika umat bagi pai khasi ki besong hangte rengkat beri rang ba snong ba ngikwa bendon sport Meghalaya. Ni kum ki khasi ni tibi ba ladani don sekiwi ki benta takamut ngim don jinya dei hadu ka tin hadu ka thlil ani hadu ki cam pring don spoon ki jing jena kata kadal dolong ke bala hi ka sarkar ada ki bit yangi ni kwa hi sport mikan jong kan ni karai dam tung hi ki badon ki khasi jungi ni kwa hi pan long sport mikan jing jongi sapo blok tu de nakalyang ka kendo ka si pro ho ai ki ai ka tagi pata ki ai kini kita hendre ngimtip ka tin ru kamdei ka jongi ka tin bangla ne ka tin asamis ne ka tin ayu ngim su thu bon sin ki bre ki lap daki kitu ki pata ki bam chem la simti da ka dersi kon sil ki la susam tentu tangkap pisa te ka we ru na dong sadong na ka pata kalyang kiskim kini kita ngim yo kena ngim yo te nang ne na ko Meghalaya padai ngi yo na dong sadong kumbayo sekini ki jaka kini than chani ngi yok umtan de ni ko ai ken kum ka jat khasi ka ba na du mandai manthai kata ka jat dong tung ka don lagi jong ki mau bena ki mau pendiang ki mau ba mau sa de ni ko ai balong ki khasi ke na dangi sa chapo asam tengah mon ngila du no kata ka jong khasi le si ngam ti kena na kata ka da ni kum ki jat khasi ki ko ai